ligama lami ngimelusi Lustawa kaThuba ngikapteni ke ecembini leUnited Rangers lengaqala ngako kungaba kubonga kuba kaSibebe ukusichaza siba semtsimba siyibonile ke lenkomishi naseminyakeni lophelile licembu leRangers ke wena Mlonda sengukhazele ngalo le licembu leli belikhona kule ntfo leti nakulomnyaka ophelile lifikile kulama team layifona ngithi ngiyawabuka onke lama team langa angwadi bengekho nawo oqala manje ngidiva ngazi ukuthi ngabe ngilicala lelikhulu ngingafika la kuyekele wena uhambe nale nkomishi le nkomishi lela ngiva ngazi ukuthi kufanele ukuthi emalayinini kufanele ukuthi emalayinini ngengani sesivile ke so uyasho ukuthi wena le nkomishi uyidzinga kangakanani ufuna ukuthi kube bede futhi kulomnyaka otakwe ama defending champion asathi lokuthi kutawendeka kanjani Mlondi ngoba le Apocalypto lena i-team libe siyifavor nyalo itolo lokuma playoff ngeja namuhla hayi mngani wami asikadabana saqhubeka sifevane ngale saqhubeka nje sikufisela okuhle ngale kodwa yona kufanele uyishiye emuva ngoba kusamele sidlalela kungaba ibhadi nangathiwa lenkomishi siyekele yahamba lena yahamba nemlwa ka Super League nangwendika laba kaSibebe bathi hayi besigcina kusponsorisha basemtsimba sesihlazekile thina sibasemtsimba kufanele isale lenkomishi yasemtsimba lenkomishi lena Mlondi njengalokhu uphasile nje ema playoff ngiyakubongela mngani wami nokuthi ema playoff waphasile vele lenkomishi ayisasi yakho so ufanele ukuthi uyishiye sibonga nje kuthiwa leli thuba lokuthi ungakahambi ukuthi wasitovalelisa umuntu ohamba hayi mancane mathuba ukuhambe nayo mnakethu sayifuna sayifuna naba yake beqebelele bangani bethu laba nabo nje nakwentekile ngosi nafika le final ansifuna kuya khona mfana ngosi nibombiti Rangers election naye ngoba sitayithatha usite umbite ngosi wabite abantu babe babe khona bathi sponsor nathi sibakala mgaphi sibaki baje nathi sibangalana kungaba nje kumema bobonke basemalayinini nalabantu bita ngokuthi bemphakathi wakala mgaphi nabo bonke nje abathanza ibhola yasemtsimba ukuthi abavele batobukela naye imidlalo letabe emkhulu kangaka sitabezana nangumlondi sitomvalelisa uthi ayishiya lenkomishi ngiyathi lokuthi bayafuna kumbona abantu baluza njengalokho sebajwayele ukuthi uyawina ngiyathi lokuthi bakajabula ukuthi yathi nanami futhi nangishaye lo muntu lona ngiyathanza vele ngingumuntu lomkhulu ngiyayifuna lenkomishi Mlondi ndakugcina lapho ngiyayithatha futhi indlela yokuyithatha endlula la kuwo